Mauliate di Tuhanta. Mauliate dohot di damang dainang saluhutna na menghadiri pesta rakyat di Pulo Sibandang di tingki on. Patuduhon nami ma angka amang inang na tagoari saleleng on tortor hoda-hoda. Jala godang dope ra hita na so hea mamereng songon dia do satingkosna tortor hoda-hoda on. Alai angka amang inang, porlu hupabotohon hami songon dia do ibaen na adong tortor hoda-hoda. Molo Pulo Sibandang on, i ma hasil letusan gunung berapi beribu-ribu tahun yang lalu. Terjadi ma kaldera, adong ma Pulo Sibandang. Na satingkosna molo di na jolo i, nampuna tano di Pulo Sibandang on adong opat marga. Marga Ompusunggu, Rajagukguk, Simaremare, dohot Siregar. Sada sian marga na opat i, i ma marga Rajagukguk. Santabi di sahala ni, kebetulan maramangboru do au molo tu sahala ni amangboru i. Na margoar Ompu Raja Songkal, manang digoari na jolo i di masa ni harajaon Raja i Hutan. Uju i adong do sada hoda ni Raja i Hutan on na mansai bagak. Uli, digoari Horbo Sihapas Pili. Ala memang bontar do imbuluna songon hapas. Manang tu dia pe laho Raja i Hutan on, sai i do dipangke uju i. Alai mardalan ma tingki, adong ma sada raja di Kabupaten Dairi. Topetna Raja di Taon Silalahi. Mambaen sada sayembara, molo hoda ni ise na umbagak jala na umjago marlojong, baen leanonna ma sada hadiah huting na terbuat sian mas. Gogo ma roha ni raja i, ingkon boanonna do Horbo Sihapas Pili on mangihuthon sayembara i. Alai maralo tu roha ni parsonduk ni raja i. Alai ala ni gogo ni roha ni raja i, ingkon boanonna ala ni bagak ni hodana on, diboan mangihuthon sayembara i. Alai songon i ma pambaen ni Tuhanta na martua Debata, ndang dioloi pangidoan ni raja i. Ndang sahat dope di Taon Silalahi marsahit hoda on. Marsahit hoda on gabe ndang dohot mangihuthon sayembara i. Ujungna diboan mulak. Ndang olo be raja i mangan. Sai diingot-ingot, bah, au sugaritna hipas hodangkon, ihuthononna sayembara i, mamboan hadiah ma hami sian i, na i ma hadiah huting na sian mas on. Ujungna leleng-leleng, molo na jolo angka amang inang marpangke do haportibion. Disungkun ma na malo. Alana nunga marminggu-minggu ndang olo mangan raja i. Sai dipaingot-ingot hodana on. Disungkun na malo, didok, baen hamu ma sada, tungkangi hamu sada hoda-hoda na songon hoda ni raja i. Ujungna dilului pande tungkang, dibaen na songon i. Ditortorhon ma i di pogu ni alaman ni raja i, gabe mengkel ma raja i, dibereng ma, bah, songon on do tutu hodangku na uju i. Alai andorang so i amang inang, di masa ni harajaon na jolo, adong do boru ni Raja i Hutan on uli. Uli rupana, ture dohot pangalahona. Di luat na asing adong tong harajaon. Sai tubu roha ni anak ni na marharajaon di luat na asing on, ingkon boanonna do boru ni raja on. Ndang olo antong boru ni raja i. Ala dibereng mungkin ndang ture pangalaho ni anak ni raja na ro i. Alai ala naung marsigorgor roha ni anak ni raja na ro i, dohot sada dia pe boanonku do boru ni raja on. Ujungna diculik ma boru ni raja on, diboan tu luatna. Diulakhon raja i tong marsak. Borhat ma panglima ni raja i na laho mambuat boru ni raja on, alai ndang tolapsa. Diulahi muse ndang tolap, ujungna dipaboa tu raja i. Borhat ma raja i dohot panglimana mamboan boruna on, laos marporang ma dohot anak ni raja i. Songon i ma angka amang inang partordingna. Laos songon i do tong na huulahon hita di tingki on. Molo angka tamenet pe angka ianakkonta on,